Медицина десанчӗ каллех ҫула тухрӗ. «Ырӑлӑх яла» Пӗтӗм Раҫҫейри акципе килӗшӳллӗн хальхинче вӑл Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхне ҫитрӗ. Ялта пурӑнакансен сывлӑхне тӗрлӗ специалист тӗрӗслерӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Нарат Чакки тата ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансен сывлӑхне 20 ҫул ытла ӗнтӗ Любовь Корнилова фельдшер асӑрхаса тӑрать. 2021 ҫул вӗҫӗнче кунта ҫӗнӗ медпункт хута янӑ. Пациентсене йышӑнма халӗ меллӗ те хӑтлӑ, тет Любовь Николаевна. «Ырӑлӑх яла» акципе килӗшӳллӗн тухтӑрсем килнӗшӗн ҫынсем хӗпӗртенине пытармаҫҫӗ. Уйрӑмах ватӑсем кӑмӑллӑ. Ҫула йӑпӑр-япӑр пуҫтарӑнса тухма вӗсене йывӑр. Ҫавӑнпа та специалистсем хӑйсем яла ҫитни паха. Флюорографи, УЗИ тухма май пулчӗ. Ҫавӑн пекех Шупашкартан офтальмолог, эпидемиолог, онколог, Сӗнтӗрвӑрринчен терапевт килнӗ. Ҫынсем килеҫҫӗ, ытти ялсенчен те килеҫҫӗ, пурте, пурне те йышӑнатпӑр, кам килес текеннисене. Терапевт патӗнче, онколог патӗнче, куҫ врачи патӗнче те пулчӗҫ, УЗИ те турӗҫ. Врачсем килни яла питӗ лайӑх. Яланах кунта пин утса ҫӳрейменнисем те, ялта хуласене каяйманнисем те килеҫҫӗ, яланах кӗтсе тӑраҫҫӗ. Специалистсем килсессӗн яланах ҫавӑн пек ҫынсем питӗ лайӑх хапӑл кӗтсе илеҫҫӗ. Кӗтеҫҫӗ ҫакӑн пекки пулни паллӑ. Ҫакӑн пек ҫӗнӗ медпункт туни те питӗ лайӑх. Ҫакӑнта лайӑх ӗҫлекен фельдшерсем ӗҫлеҫҫӗ, врачисем те питӗ лайӑх пирӗн килеҫҫӗ. Ҫакӑн пек яланах малалла пулса тӑтӑр. Кӗтетпӗр. Килтен тухса ҫӳременнисем патне ятарлӑ машина ячӗҫ. Сывлӑхне тӗрӗслеттернӗ хыҫҫӑн вӗсене килӗсене леҫрӗҫ. Пурӗ 50 ытла ҫын ҫак кун тухтӑрсем патӗнче пулчӗ. Камӑн тарӑнрах тӗпчев тухмалла е сипленме каймалла, район больницине тата Шупашкарти специалистсем патне направлени пачӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Татьяна Иванова, Екатерина Янгалакова.